Changsatai rimchaksoa ripengrang, pilakkon ia angni Public Information Center-ona. Anga jagnirang ong·jok, ia angni Public Information Center-o gital video-rangko ba gital information dongitanirangko anga update ka·na gita man·jaha. Uarangna adita neng·nikanirang ong·enga. Anga uan je government-ni ning·o chonbegipa on wages system kamrangko ka·e cha·gipa ong·paenga. Uni gimin chingni man·a nanggnigipa tangka poisa ba wages-rangko man·jani a·selo anga dingtang dingtang biap ba location-oniko data-rangko collection ka·na neng·nikani ong·enga. Ian mingsari ian gipin neng·nikani. Uan ge·sa biapo, uan government-ni biap ong·a. Uano anga mingsa minggni ia ino angni information ua biapni gimin, ua government farm uni gimin information on·anirangko daka public-rangna. Uni kosakon uako, uni kosako sawa saksakgni uko namdakgijagiparang donga. Uni gimin je manderangan je government-o ka·enggipa saksa mande angko complain ong·aha. Uni kosako ina dal·batgipa mande ba officer angko on action ra·a. Ia farm-o ba ia biapo video-rangko tarie ba YouTube-o upload ka·na man·jawa ine angko champengani, beng·anirang donga. Aro nang·ni pilak nang·ni ia biapo nang·ni tarigipa video-rangko na·a delete ka·bo ba ra·gile galbo ine angna ge·etanirang donga. Indiba angna skang biapo ba ua farm-o, government farm-o bang·a manderangan video-rangko taria, na sak 20-rangna baten donga. Dingtang dingtang uno video ba film-o album-rangko shooting ka·a. Aro dingtang dingtang manderang uno video-rangko tarie YouTube-rango upload ka·a. Indiba uarangni kosako mamungba complain dongja. Indiba angko iano personally ba angko saksankosan iano angko champenganiko dakenga. Indiba ino mamungba ia biapo video ka·na man·jawa. Video ka·e upload ka·na man·jawa ba mamungba signboard ba information-rang dongja. Uarang grisa bisong angko beng·anisan ong·aia, da·otdipade mamungba uno signboard ba information dongja. Uni gimin, iarangni gimin anga on·tisa gisiko neng·nikani ba suk ong·jae, angni gital iano Public Information Center-o gital video-rangko update ka·ja. Indiba iarangni gimin anga biapni baria farm-o, bari government farm-o iarangko dakna on·jaenga. Iarangko anga da·o na·simangna u·iating gita kujawa. Maina name confirm ong·kuja. Ia government-ni order dongama, dongjama, haida bisongsan iako angni uno video ka·anirangko namnikjae aganengama, iarangko anga name talkuja. Uni gimin anga na·simangna iani gimin ja·mantalatgen. Uni gimin anga angni video-rangko ba ia channel-o anga video-rangko upload ka·ja ba update ka·ja. Ian problem-rangni gimin. Nakim da·alni information ba da·alni u·iatanirang ian the 5G ba fifth generation network ba SIM card-ni gimin anga na·simangna tilataniko ba u·iataniko ra·baa. Uan re·anggipa bilsio October 1 tariko 2022-o an·ching India-oba ia 5G ba fifth generation service ba network-ko ba tower-rangko India a·songoba an·chingni a·songni Prime Minister Narendra Modi launch ka·aha. Gipin a·songrangode an·chingni sepangatgipa a·songrango jekai Taiwan, Japan, aro dingtang dingtang dake South Korea, dingtang dingtang dake China-rangode ia 5G ba 5 generation-ko jakkalani bisong ru·utengaha. Indiba an·ching India-onade ia 2022 October 1 tarikosa iako India a·songo launch ka·a. Da·ode ia 5G ba fifth generation-ko an·ching India-ona da·o ra·bana senggipa ino ge·bri company-rang donga. Uan skanggipade Jio, Reliance Jio, gnigipade Airtel, gittamgipade Vodafone, brigipade BSNL ba Cell One. An·ching ia 1G, 2G, 3G, 4G-rangkode an·ching India-o rute bilsirang jakkalengaha. Indiba an·chingonde ia bilsio 2022 October 1 tarikosa iako fifth generation ba 5G-ko launch ka·a. Ia fifth generation ba ia 5G-ra ge·gittam categories-rang donga. Uan low band, mid band, high band mo, low frequency, mid frequency, high frequency. Ia rokom gittam dake donga. Ia low band ba low frequency-de ian iako rural area-rango, jean manderang komia, rural area-rango ia tower-ko on·gen. Je biaprangon manderang bang·ja mo, uarangode ia mid frequency ba high frequency-ko tower-ko on·ode, uno loss ong·gen mo. Unigimin iako ian rural area ba songara mande bang·gijagipaode ia low band ba low frequency-kosa ia on·gen. Ia low frequency-ara 600-oni 700 megahertz ong·gen mo, megahertz frequency ong·gen. Nagaming ino 30-oni 250-na Mbps mo, megabits per second network-ni speed-ko man·gen. Nagaming ia 100 miles range-rangko cover ka·gen mo, area-rangko cover ka·gen. Cover-kosan ka·aigen. Nagaming ia low band ba low frequency-ara, ia tower-ara ia 4G-na batede bilakbatgen mo, mobile-rangko, aibarangko, video-rangko download ka·na, upload ka·na. Aro dingtang dingtang nike ino service-rang mo, jekai an·ching tangkarangko Google Pay ka·na, dokanrango Google Pay ka·na, dingtang dingtang kamrango jakkalna gita ia 4G-na batede bilakbatgen. Indiba ia mid band aro high band gitade ong·jawa. Indiba ia 4G-na batede ni tower-ni strength-ara, bilara bilakbatgen ba ta·rakbatgen, speed ong·batgen. Nagaming ia mid band-de mo, ia mid band-kode ian urban area-o, jean urban area, ian town mo, jean mande bang·kala, population bang·kala, ua biaprango ia mid band ba mid frequency tower-ko ba service-kode on·gen. Iani mid band-nira 2-oni 6 gigahertz frequency-o ia kam ka·gen mo, kam ka·gen. Nakia ia 100 to 900 Mbps ong·gen mo, ia. Nakaming ia adita miles-rangko ia, adita miles ba miles-rangko ia cover ka·gen mo. Adita chel·e ian cover ka·gen, adita miles. Miles-ni ande 1 miles-de kilometer-na bata mo. 1 miles-ade, miles-ani chel·ako, miles-ako kilometer-sa baksa compare ka·ode, 1 miles-aora kilometer 1.669 meters donga. 1 meter-sana bate, kilometer-sana bate chel·bata. Nakaming ia high band ba high frequency ia service ba ia network-kode ia songjinma dal·gipa mo city, metro city-rango dongen. Jekai Bombay, Chennai, Bengaluru, Delhi, Kolkata, Hyderabad, nakba dal·dalgipa metro city-rango ia high band ba high frequency-ko ore ia service-ko be tower-kode dongen. Ia high frequency ba high band-de 24-oni 39 gigahertz, gigahertz frequency-ko kam ka·gen, uni bilakande mo. Na 1-oni 3-ona Gbps mo ini bilakanide, ini speed network-ni bilakanide. Indakeming, ia, je an·ching da·o jakkalenggipa mobile mitamrangde dongpagijangde mo, uan dam ong·aniko jakkalenga. 8000, 9000, 10,000 dakgiparangko mo, una bate komigiparangko an·ching jakkalenga, uarangode 4G sim support ka·a. Indiba ia Komigipa damrangni 1000, 9,000, 10,000 dakgipa ia mobile-rangde ia 5G ba fifth generation SIM card-ko support ka·jawa. Uan je manderangan dongkalgiparangde uan 20,000, 39,000, 30,000 dakrangko jakkalgiparangde an·ching da·o jakkalenggipa 4G SIM-ko 5G SIM-ona update ka·e jakkalna gita man·gen. Ian ia 5G network-ni bilakanira ba speed ong·anira ian 4G-na garing 10 batgen. Dakeming iani data-ni damrangba rakbatgnok, mo recharge-rangba dam rakbatgnok, aro mobile-rangba ia 5G ba fifth generation SIM card-ko support ka·giparangde mobile-rangba dam rakbatgnok. Unigimin ian bang·arangna nambatgen, jekai medical sector, mo agriculture sector, dake business, mo business-rangna dingtang dingtang game su·gimin mo uarangna bilongen ia jakkaltogipa ong·gnok mo, jekai digital payment, an·ching dingtang dingtang digital payment-rangko jakkala, Google Pay, PhonePe, dingtang dingtang, mangko UPI, arangchi an·ching shop mall, ma shopping mall-rango an·ching jakkala mo Google Pay-rang ka·a, mande sakkarangna tangsipa, uarango bilongen ta·rake ka·na gita man·gnok. Kam ka·na gita man·gnok. Aro health center ba agriculture sector-rango bilongen digitally kam ka·na gita man·gnok, ta·rakgnok, sana banirangoba bilongen nambatgnok. Ia 5G ba fifth generation service ba network-ode. Uandake ian, iani 5G ba fifth generation-ni network-ni bilakanichi ba ini high radiation ong·anichi ian do·matrangna aro matburung dake bijarangna bilongen ia kengnigipa risk ong·skaa. Maina high radiation ong·anigimin do·matrangna aro bijarangna ian effect ong·skagen. Uandake WHO-ni aganani gita ba research-rangni aganani gitande ian cancer-rangko ba bariatna ba donga ine agananirang donga. Dake an·chingni genetic-rangnaba, ba ani an·ching human being, mandeni genetic-rangnaba ani kenchakani donga ine agana. Aro je me·chikma ba ma·giparang, ano donggiparangnaba ian kenchakani dongnaba donga ine research ka·gipa WHO-ni agananirang donga. Uandakeni dingtang dingtang update-rang sokbaode anga ia angni public information channel-o na·simangna uiatgen. Aro da·alni uiatanide ianon bon·aiaha. Pilak na·simangko anga mitelbea. Aro anga ia channel-o anga changsa agantaina sikamo. Anga jagnirangna angni update on·jaha. Uan angni neng·nikanirangko, problem-rangko anga skanggipa angni ia video-on aganahamo angni neng·nikanirangko. Unigimin pilak angni subscriber-rangko, aro nisoenggiparangko na·simang kema bi·a. Na·simang kema ka·pabo, aro na·simang chanchiengen ia public information center-de mai ong·aha gital video-rangkoba update ka·jani na·simang aganengen aro chanchiengen. Angni dingtang dingtang neng·nikani gimin, anga iarangko, angni gital information ba uiatanirangko iano update ka·na gita anga man·jaha. Gitalni update ba information-rangko anga uiataigen. Da·alni video-ko anga dontongaiaha. Pilak na·simangko anga changsatai mitela.